Ҭагалани ааԥыни, абас ахьӡуп ҩыџьа асахьаҭыхыҩцәа раԥҵамҭақәа рцәыргақәҵа. Баҭал Џьапуеи Адгәыр Амԥари рнапы иҵыҵыз аусумҭақәа зегьы рхатә ҵакы рымоуп, урҭ даҽа дунеик уагәыларгалоит. Ацәыргақәҵа иаҭааз зҿлымҳарыла ирыхәаԥшуан жанрла еиуеиԥшмыз асахьақәа. Аҩыџьагьы зынӡа еиԥшӡам хырхарҭалагьы, усушьалагьы. Адгәыр Амԥар иаҳа абстракттә усумҭақәа ҟаиҵоит. Иара убри аамҭазы иара асюрреалист ҟазшьа змоу акомпозициақәа, аметафизикатә знеишьақәа змоу анализ зуны иҟаиҵоит. Баҭал Џьапуа иакәзар, уигьы иҟаиҵоит иабстракттәу усумҭақәа, аха иара иаҳа ишьашәало, иара изааигәоу ахь, ажанр ахь иԥхьаӡатәуп ареалисттә жанр, аха убри ареализм аҿатә ԥштәқәа, аҿатә аамҭала ахәыцшьа аформақәа рыла дазнеиуеит. Аҿыханҵеи аграфикеи рхырхарҭақәа рыла иаԥҵоу аусумҭақәа уаҩы иблахь имааир залшом. Ԥшшәы рацәала еилоу асахьақәа зегь арҿиаҩцәа рыгәҭахәыцрақәеи рдунеихәаԥшышьеи ирныԥшуеит. Аҭыхымҭақәа рахәыц ҟаԥшьыла иргәылго аҵаки, уи иацу амаӡақәеи реилкаара рҽазыршәон ацәыргақәҵахь имҩахыҵыз. Урҭ мыццакӡакәа, аусумҭа цыԥхьаӡа рыхшыҩ азышьҭны иахәаԥшуан. Асахьаҭыхыҩцәа есымша рхы аус адырулоит, ахәаԥшыҩцәа есымша иҿыцу акрыдыргылоит. Сара сынтәа исгәаԥхеит аҿыханҵа адагьы аграфика ахьцәыригаз Адгәыр Амԥар. Дара арҭ рҩыџьагьы асахьаҭыхыҩцәа иԥшӡам, аха дара русумҭақәа шеиԥшымгьы убри иаҳа ацәыргақәҵа иаҳа ирбеиоит, насгьы ҳара иаҳа алшара ҳанаҭоит даҽакала ацәыргақәҵа ахәаԥшра, аиҿырԥшра. Сара даара исгәаԥхеит ари ацәыргақәҵа. Ацәыргақәҵа еиднакылеит 70 инарзынаԥшуа авторцәа рҭыхымҭақәа. Баҭал Џьапуеи Адгәыр Амԥари русумҭақәа рцәыргақәҵа аҭааҩцәа рзы иаартызаауеит мшаԥы 14-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.